Via, raga! Vedo. Quello che stai facendo, scusa? Eh? Adesso potete stare solo nella zona gialla. Esci dalla zona gialla, questa è la vostra casa. Esci da questa casa, è finita. Ok, già. Damiano, hai visto che ha lanciato anche su questa la casetta, già. Ha lanciato un po' di... capito. Aveva messo la mano. No, no, sì, ho capito. Era ironico, era ironico. Tifoseria, là. Ah, eco. Bravo! La rivedremo. La rivediamo. La rivediamo. Sì. Ma penso che lui è passato, o lui che è passato. Ah, sì, è fuori. La palla presa lunga è rimasta. Ah, perché non è passato di qua? È la traiettoria della palla che si vede tutto. Aspetta che non l'abbiamo vista la palla. No, no, aspetta. Sto picchiando sulla telecamera. Sto do el check. Duro, duro, raga! A sofrire fino ala fine. Esato.